Pengi. Pengi ng tinapay. Oy, pengi si Mami. Pengi. Takaw-takaw eh. Pengi daw ako. Pengi. Ba't ayaw mamigay? Pengi. Ala, ayaw. Pengi naman, anak. Hati tayo. Bad. Pengi. Pengi si Mami. Ayaw talaga eh. Pengi naman si Hachi. Ay. Nang aaway. Pengi si Hachi, anak. Kasi wala na pengi. Ay, matakaw. Damot eh. Pengi. Hati. Gib. Bad yun. Ay na. Gib.